Y este rodeo ya tiene reina. Reina del rodeo, la señorita Ailén García, a que le brindamos fuerte y caluroso aplauso. Y reina de este rodeo, la señorita Emilia Vera, a que le brindamos fuerte y caluroso aplauso. Campos enteros, suspirando entre quebradas, formando nuevos senderos. Parece llevar canciones y melodías muy suaves. Sí, ay, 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 como el trino de las aves. Sí, ay, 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 como el trino de las aves. Pasa por aquí, pasa por allá, canta, corre, canta, llevando suspiros de felicidad. Y acompañado de la señora Priscila Díaz, reflejando amores, llevando colores hacia donde va. Pasa por aquí, pasa por allá, canta, corre, canta, llevando suspiros de felicidad. Reflejando amores, llevando colores hacia donde va, hacia donde va. Le pediré a un arroyuelo se lleve todas mis penas y las deje en el camino para sentirlas ajenas. Así cantaré de nuevo con alegría y pasión. Sí, ay, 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 con todo el corazón. Sí, ay, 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 con todo el corazón. Pasa por aquí, pasa por allá, canta, corre, canta, llevando suspiros de felicidad. Pasa por aquí, pasa por allá, reflejando amores, llevando colores hacia donde va. Pasa por aquí, pasa por allá, canta, corre, canta, llevando suspiros de felicidad. Reflejando amores, llevando colores hacia pues el aplauso público presente a la reina de este rodeo. Hacia dónde va, hacia dónde va. Coronan y embandan a nuestra virreina del rodeo, a la señorita Emilia Vera, don Jaime Barraza. Fuerte el aplauso para nuestra virreina de este rodeo. Ya, caballeros, vamos a correr. Capataces, a partir de este momento no puede hacer abandono ni una collera hasta el término de la premiación. Corren dando inicio al cuarto animal. Collera número 4 de la Asociación Paine. Con los jinetes Manuel Bornoy y Juan Carrasco en embrujo y generoso con 3 puntos buenos.
vuelta Carreño de Roja. Se le van a Liberona y Piña. Silva y Silva a la Guaite. Un punto, güey. Cero punto. Punto bueno. Cero punto. Carrera corrida, 4 puntos, bueno. Corren Collera número 13, la Asociación Talagante. Con las gerentes Cristian Carreño y Manuel Rojas. En Avellino que una segunda con 6 puntos, güey. A la vuelta Liberona y Piña. Se preparan Silva y Silva. Baez y Baez a la Guaite. Un punto, güey. Envoltura, un punto malo. Dos puntos malos. Venezuela, zona de postura, 0 puntos. Carrera Correa, 2 puntos malos. Corren Collera número 15 de la Asociación Talagante. Con los gerentes Juan Liberona y Gonzalo Piña. Instituto de Parrandera con 6 puntos, güey. A la vuelta Silva y Silva. Se preparan Baez y Baez. Córdoba y Córdoba a la Guaite.
punto, güey. Dos puntos, malo. Dos puntos, malo. Cero puntos. Carrera corría, 3 puntos, malo. Corre Collera 16 de la Asociación Talagante. Con los jinetes Jorge Silva en Camulán y Caramina con 7 puntos, güey. A la vuelta, Baez y Baez. Se preparan Córdoba y Córdoba. Núñez, Pavés a la vuelta. Un punto, güey. Cero puntos. Cero puntos. Cero puntos. Carrera corría, un punto, bueno. Corren Collera 18 de la Asociación Santiago Norte. Con los jinetes Adolfo y Nicolás Baez. En Candelaria segundo y medio con 5 puntos, güey. A la vuelta Córdoba de Córdoba. Hermana Núñez y Pavés, última Collera. A la vuelta.
campeón. Un punto, güey. Cero puntos. Cero puntos. Cero puntos. Corren cualquiera 19 de la Asociación Talagante, por lo que te digo Nicolás Córdoba, en Alborada y la Cortesana con 3 puntos, juez. A la vuelta Núñez, para ver juez de Matoyer. Un punto, cero puntos. Tres puntos, bueno. Cero puntos. Gabriel Correa, 4 puntos, bueno. Corren dando término al cuarto animal. Hoy era 21 de la Asociación Talagante.
Con los jinetes Ramiro Núñez y Ramiro Pavés. Entre Encantado y Reflectivo con 6 puntos buenos. Un punto, güey. Cero punto. Cero punto. Dos puntos, bueno. Carrera corrida. 6 puntos, bueno. Capataz de Corrales. 2 novillos, Salamanca. En consecuencia, el resultado parcial de esta serie de campeones es el siguiente. Campeones de este rodeo. Collera 21 de la Asociación Talagante, con los jinetes Ramiro Núñez y Ramiro Pavés. Entre Encantado y Reflectivo con 9 puntos buenos. Segundo, campeones de este rodeo. Collera 16 de la Asociación Talagante, con los jinetes Jorge y Jorge Silva, en Gamulán y Calamina, con 8 puntos buenos. Y el tercer lugar se encuentra empatado en las siguientes dos colleras y su puntaje. Collera número 4 de la Asociación Paine, de los jinetes Manuel Albornoz y Juan Carrasco, con 7 puntos buenos. Y Collera 19 de la Asociación Talagante, de los jinetes Diego Córdoba y Nicolás Córdoba, con 7 puntos buenos. Cuando se ordene, capataz.
Como le hizo la patada. Corren, dando inicio al desempate, el tercer lugar de este rodeo. Collera número 4 de la Asociación Paine, con los jinetes Manuel Bruno y Juan Carrasco. En el brujo y saleroso con 7 puntos fue. A la fuerza Córdoba y Córdoba. Un punto, güey. Cero punto. El ovillo no fue quinchado, 0 puntos. Golpeante bandera, un punto más de fuerza y el animal. Carrera corrida, 0 puntos. Corren, dando término al desempate, el tercer lugar de este rodeo. Collera 19 de la Asociación Talagante, con los jinetes Diego y Nicolás Córdoba. En Alborada y la Cortesana con 7 puntos fue. Un punto, güey. Cero punto. Cero punto.
Por orden de la señorita delegada, ninguna collera se abandona en la Medialuna hasta el término del baile de las cuecas. Cero puntos. Carrera corrida. Un punto, en consecuencia, terceros campeones de este rodeo, collera 19 de la Asociación Talagante, por la jinete Diego y Nicolás Córdoba, en el Alborada de la Cortesana, con 7 más 1 en su desempate. Vamos al paseo, cabataces, por las colleras campeonas de este rodeo en Costehuelga de la Asociación Talagante.